So mae potensial ar beth ni'n trio wneud fan hyn. Ni'n trio newid bywyd bobl, bobl ifanc, diwylliant Cymru, i newid pethau i symud at yr economi gylchol. So mae potensial yn mawr. Mae'n lan i bobl i wneud hwn. So beth ni'n trio wneud i roi gwybodaeth i bobl, roi mwy o addysg i bobl ifanc i gadael nhw gwybod beth yw y problem, sut maen nhw'n gallu newid pethau, beth maen nhw'n gallu wneud yn hunan i newid e yn y gartref neu yn yr ysgol. So, os maen nhw'n wneud beth ni moyn nhw'n wneud ar ôl siarad am yr economi gylchol, ffeindio mas mwy am e, bydd nhw'n gallu newid y 10 mlynedd nesaf, gobeithio. Bydd nhw ddim yn prynu pethau, defnyddio pethau, twli nhw bant. Bydd nhw'n neud siŵr bod nhw ddim yn prynu pethau, maen nhw ddim moyn yn y lle cyntaf. Bod nhw'n ail defnyddio pethau cyn ailgylchu, achos maen nhw'n gwybod wedyn cost i ailgylchu, a maen nhw'n gwneud siŵr mae ailgylchu yn cam diwetha, dim twli pethau bant. Achos maen nhw'n deall ar ôl y sesiwn na ni wedi gwneud gyda nhw, does dim i bant, does dim i ffwrdd. Mae popeth yn mynd rwle, a os maen nhw'n deall na, bydd nhw ddim yn gwastraff dim byd yn y dyfodol.